Tatou faasee i Pekesa. Tatou faasee i Pekesa e tapuai mai ai. Ia ae se i taumafai atu ia taumafai nei. Ia o lo o toe ave le savali i le Fofoga Fetalai. Ia aua se faamoemoe. Ia a o le tatou Vaega Faaupufai filifilia faamolemole. Ia tatou o ai lea o le fela o le la. Ia ae Mai mai malie mai aloa kali mai. O ka ko. O Fetalai. Ia maua ai lea o si kou atoatoa o lenei aso. Talanoa atu lea ma le faaaloalo. Ia ia te oe Tumua. Ia faapea foi Puleogo i Salafai. Tumau ma latou a Aiga Fetalai ma Vaa Manuia lenei aso. Faafetai, faafetai ua malu Samoa i o faamanino le tatou Malo. Lea ua agai o tatou taitai, o tatou faipule, tatou toe foi Pekesa, tatou tatalo ai, lea ua tau lau o le faamoemoe. Tatou agai ai tatou o Pekesa. Alu! Alu e Pekesa! Lea ua maua lau tatou avanoa, Leaga lea ua saunoa ia Puega, saunoa Masaga, na o sui a faipule, faatasi ai ma tootoo le matou nuu. Pau lava lea, e i ai Puega ma Masaga, a o le lava loa o tatou, se faamolemole solomuli la. Aua le faafaitaga le mea. E gagagia foi se matou ko ulu sa o matou tuualalo a le agaga faaaloalo. Manuia mai ia. Au fa ma le faautaga. Tala ia Sega. Iloa po atu leaga o le aso. Ia, fai lea o le galuega tausi aua le aso. Le agaga faaaloalo. A o le lavaloa o le vaega nei, mea o i ai le tofa. Faamalo foi la outou galuega, faamalo foi faamaoni. Ia, alu loa, alu loa. Afio lau Leai, e ui lava i se maumau, ae pe a na ou fai atu, leaga e tua la outou galuega fitaituga i le pule mamalu a Samoa. Ioe, o le mea foi la lea afai e i ai lo matou va le ava fafaka ma le matou ae afai o lo outou finagalo lea ua teena matou, ia, o lo outou pule lea. Leaga lea ua outou teena matou. Ia, ae i ai lou ulu. Ioe, ua uma ona tatala mai na. Ae la matou o. Ioe. Foi mai nofoa le Ofisa o le Fono ka se tatou nofonofo ai o tatou mai tatou nofoa. O atu ia o atu le Ofisa o le Fono le mai nofoa. Taitai o le atunuu mea ia. Leai se E tele lava le gaugau e faatino ia tatou tiute. Ia e i ai lava le agaga foi lea le vafealoaloai. Tatou faaaloalo pea, e ui lava ina le talia mai la tatou talosaga ma le tuualalo. E ua oo lava i le talosaga se i o atu faipule se i pue ia o latou ata o lea ua laei mai laei o le fono. E na o le o atu lava i luma i o e pue i se latou ata, ia ae oo lava i nei tamai mea ua faasa. Ou te le i masalo e le i mitiia e o tatou tuaa na faia le faavae ma le Malo o le a tupu mai ni faiga faapenei, faiga soona fai, faiga solitulafono, ua soli o le Tulafono, aemaise le aiatatau a tagata faaalia ai o latou finagalo saoloto lea ua taomi i lalo, ma le aiatatau a faipule ua uma ona filifilia o latou itumalo e saofai ai i o i le Maota Fono. Ua matou iloa uma lava le togafiti lea e fai. Togafiti lea e fai o le o atu loa pule na o latou, pasi e latou mea uma nei ae leai se leo, leai se leo o matou e fesiligia ai le talafeagai o lea vaega ma lea vaega. O le ala lena Lea ua taofia ai matou se pei lava o le ao. Lea ua taofia matou i i, ia aua ne i matou auai i totonu, ae faatino e latou ma pasi Tulafono faakopetope, ae le o i ai se quorum. O le quorum e 27. A see le Fofoga Fetalai i luga, ona 26 lea, a 25 lea. E leai se quorum, e leai se numera e mafai ai ona fai ni iuga taualoa. Le mafai. A o le a la le mea lea ua i ai nei? E mafai ona fai ni iuga, leai se isi na te laga Tulafono Tumau. Le ala lena lea ua le talia ai matou, ina ia sao ai mea uma ae aua ne i laga e se isi ia le tulaga o le le atoa o faipule i totonu o le Maota e mafai ai ona pasia se Tulafono po o le Tala o le Tupe. O lona uiga, e solitulafono uma lava nei mea. Lea la a pasi faakopekope, e oo lava ina le avea i o i le Maota. Ae o le tulaga o le a fai faasoloatoa, pulega faasolitulafono, ua matua soli faasoloatoa le Tulafono. Afai e talafeagai ma latou, ona fai mai lea o le Tulafono o le Faavae, ua leai se Faavae. A na faapea e amanaia le Faavae, e le auina mai outou e tutui e taofi matou. A o le auala o le Malo, ua faafia ona solo tetee ia tupua i le 94, 95, 96, 97, 98, 5 tausaga o solo tetee ia tupua ma faaleaga le Malo lenei a o taitai e Tofilau. O le a se tali a Tofilau ma le HRPP? Tatala le avanoa e faaaoga ai le aualatele o le Malo. Savalia ai. O se mea uiga ese lea. O lea e fia faaali ia le manatu o le atunuu, a lea ua taofia. Matou te le matou te le faitioina la outou galuega, leaga e le o outou e ana mea ia, a o o ia i latou o taitai o le atunuu mai lalo o le faiga faavae, faavae i le Atua, faatuatua i le Atua ua tasi, faatuatua i le Atua ua tasi, faatuatua i le Atua ua tasi, faatuatua i le Atua ua tasi. E faapea ni mea fai e ni tagata faatuatua i le Atua. Faaaoga le suafa mamalu o le Atua e faasao ai mea piopio faapenei. Ua mea o le pulepule tutū. A o aso uma a o i ai, a faatoa alu ese mai Fiame, ia o upu lava ia, o au e pulepule tutū. O au e pulepule tutū. Na taofia e le Malo i le taimi o Tofilau, i le taimi o au, aemaise i latou o sui Palemia sa i ai, faasolo mai ia te au Misa Telefoni, faasolo mai ia Fiame, na fai ni mea faapea, e le i faia. Aisea? O le puipui i le saolotoga o tatou tagata. Ia, o le faamatalaga lea ou te faamalulu atu, tatou Vaega Faaupufai. Aemaise outou o alii faipule, o lea e fai le galuega a leoleo. Tatou tutu ai pea i i, seia to le manava. Ailoga e faasa lea mea, alii lau susuga i le leoleo. E faasa le matou nofo pea i i seia to le manava. Ia, e i ai le... Afai ae fai mai e leai, tatou nofonofo ia i i, e ma tatou matamata i taualumaga o le fono. Ioe. Ia, ae o le a foi so outou faafogafoga mai, ia, o uiga ia o le faigata ona onosai e tupu uma ia tatou. Ia, afai foi e alu atu ni upu ua le tamalii, ia e faigata tele ona tupu mau ni upu tamalii i taimi faapenei. Ia, ae faamalo ia te outou. itumalo. O le a matou see i le itu lea, e tatou te tapuai uma ai ia faiva o le Palemene. Ia, e tatou see i le itu la. Ia, manatu lau Afioga i le Taitai ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia e le toe oo se faamatalaga i Mai loa e pua se afi. Ia, o le a matou fono i lalo o le moli. Oi e la pse. Oi e ku sa ko mea. Ame. Ame ofu mumu. E mea ngā mea ka ua ua te pisa ai. Ai loa kākou uma. Tasi, lua, tolu. Lua, tolu. E a foi i lalo le ulu. Polo se ma koku yo le e a ko ni langa ma ko ya fie i le mea wa lo. Fresh le i manava. Sau mai sami. Te la matou faaleleva, tatou faaleleva ia i se tua mai le fono tilotilo mai. E la fai tatou pizza. Fo. E la vili ko e pizza i e. E le ulu se 20. Ioi. Ia, muamua ane pizza ma le au tusi aka ngā anga o whai le la i le mo. Au fai ngai ka. Au tusi tala. Malo ai au ko. Tasi, lua, tolu. Te puaka puaka koe ka puaka piko le lea me ia ka piko au le ngai makou. Ia i poli. Ia. Ata. Tasi, lua, tolu. Tasi, lua, tolu. Ia. E le mafai foi ona faitioina le mamalu o le malu o le Malo i le latou le tiute. Ae o le mea sili ona taua, o lea ua tafa le latou finagalo. Ona tatou te le o tetee atu i le Malo, o tatou lea agaia le Malo. O le upu o le agai, ave tuualalo. Ma o lea foi e umia i matou uma tusi tofiga mai le Ao Mamalu o le Malo, o le mea taua lea.